Beni niye buraya çağırdın Arda? Ben size bir söz verdim. Gonca ve Toprağın evlenmesini engelleyeceğim diye. Bu zarf ne? Açın kendiniz bakın. Bu kız kim? Nereden buldun bunları? Arayınca buluyorsunuz Tahir amca. Bu kız Toprağın eski sevgilisi Ece'nin kardeşi Deniz. Yani evleneceği kızı kardeşiyle aldatmış bu. Neyse küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Yani bunlar katil değiller, aynı zamanda ahlaksızlar da. Fotoğraflardan Gonca'nın haberi var mı? Yok. Yani direkt Gonca'ya götürmem yakışıksız olur diye size getirdim. Çok güzelmiş burası. Keşke babam eve dönseydi ya. O yüzden getirdim seni buraya zaten biraz kafan dağılsın diye. Hem birazdan bizim çocuklar da gelecek. İyice açılır yani kafan. Herkesin dikkatine bak, tekrar diyorum, yengem bunu piknik zannediyor. Tekrar diyorum, yengem bunu piknik zannediyor. Ay aşkım anladık. Tamam hadi. Ne bak hatta geliyorlar. Tiplere bak Daltonlar. Hoş geldin. Ya. Canım. Toprağım kardeşim. Yenge ne haber? Duydun mu yenge dedi. Ya hani buraya pikniğe geldik ya. Vallahi ben kurt gibi acıktım toprağıma. Yeriz birazdan yeriz. Hadi geç. Aşkım gel. Geç sen. Aç bakalım. Masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı. Gül masalı sar yaramı, Gonca Aydın bu yüzüğü bana hava verdi. Öz babanın annene aldığı yüzükmüş bu. Çok mutlu olalım diye verdi. Onların aşkını, sevgisini, mirasını taşıyalım diye verdi. Gonca. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Evet. Gül masalı sar yaramı, belki biter mutluluk sonu. Fatma Ana'ya da gösterelim mi yüzüğü? Hemen gidelim. Ama önce bana bir daha sarılsana. Keşke babam da ne kadar mutlu olduğumu görseydi. Görecek. Hadi selfie çek.
Gonca! Gonca! Gonca!